ارواح نعطي لك نقطة في دقيقه. كامل على بالنا باللي ال attritivo نقدروا ندوها من ال participio passato del verbo، اللي هو ال a r يعطيني ado، وال i r e r يعطيني ido. Ejemplo: hablar، hablado; comer، comido y vivir، vivido. كاين ثاني اللي يستعمل ador و idor، كيما trabajar، trabajador; vender، vendedor; consumir، consumidor. اللي ما على بالكش بها باللي نقدروا نديو ايضا ال attritivo من ال sustantivo. بعض الحيل اللي نقدروا نستعملوها، كيما sustantivos اللي يخلصوا بال ción يعطوني sivo. Ejemplo: comprensión، comprensivo; depresión، depresivo. ايضا ال sustantivo تاعهم يخلصوا ب acción يعطوني actor attritivo: traducción تعطيني traductor، producción، productor. Sustantivo اللي يخلصوا ب ismo يعطوني ista، como turismo، turista; machismo، machista. اللي يخلصوا ancia تعطيني ante: inteligencia، inteligente; importancia، importante. اللي يخلصوا ب ia يعطوني ico. Ejemplo: tecnología، tecnológico; biología، biológico. وكاين بزاف حيل، تبعوني الفيديو الجاي نزيد نعطيهم لكم كيفاش نخرجوا sustantivo، verbo، attritivo. Hasta luego.